Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Agost 2025. Bicíbbaror hóbole estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. ASEAN dec ókkolor foren ministar ókkol Arkan steitot mazé sófor goríbou buli hoói elan goijjé Malaysiar Praim Ministar Anwar Ibrahimor torfóttun. Keémottún malamal ókkol kiniyóre kessú Bangladecór manúic Mog bagi ókkol loi códori gorédde éndila bizinesmen ókkol gereftar goijjé 14 nombor APBn fulic. Fañs zon mas maitto giyé dé éndila Bangladecór manúic dóri loigiyói terrorist Mog bagi. Hóboror tofsil. Bangladecór hókumotor toitta Praim Ministar Dhoktor Muhammod Yunusor torfóttun Malaysiat mazé sófor goijjé dé ibát mazé Malaysiar Praim Ministar Anwar Ibrahim loiyóre boithókot mocuwara goijjé dé ibát mazé endila 10 lákor uore Arkanor bacinda Rohingya musolman ókkol Bormar zalem hókumotor militari ókkolor zulum edde jenosaidor cikar ói Bangladecót mazé dukkór zindigi loi ferecanir hálot loiyóre zindigi guzarai aiyédde e Rohingya ókkolor mamela ehónor thaimot mazé Bormar militari kaunsil edde Mog bagi ókkolor dormiyanot mazé din bodin hámla ókkol ói aiyédde yíanor zoriya Arkan steitot asé dé Rohingya ókkol abaró zulumor cikar ói hána fina loi duk fadde yíanor zoriya Bangladecót mazé sáhara loibolla buli beca beci aizar goi dé yíanoreyó hoiyé. Endila ehónor thaimot mazé intarnecenal bajet agottúnore homi giyói dé yíanor zoriya keémot mazé Rohingya ókkolóttun hána fina loi beca beci muckilotor hálotore mukabela gorá foredde yíanolla buli Malaysiar hókumotottún Rohingyalla modot saiyé dé yíanoreyó zana giyé. Endila aró Bormar toitta Praim Ministar Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun aiyédde Dhisembor macot mazé bút gorí zaibou hoódde yían cánti gorí loibolla edde endila Rohingyar mamalareyó ASEAN dec ókkol miliyóre cánti torof hól goríyóre Rohingya ókkolore nizor dec Arkan steitot mazé nizor hók wafes loi zai faribólla buli ASEAN dec ókkolore kucíc gorí zaibolla dorhás goijjé dé yíanor fuañtiyóre endila Malaysiar hókumotor torfóttun hoiyé dé endila Arkan steitot mazé duk fadde endila Rohingya ókkolore mumika modot gorí zaibolla endila Bormar hókumotor torfóttun ezazot loiyóre endila Indonesia, Malaysia, endila Thailand, endila aró oinno oinno ASEAN dec ókkolor foren ministar ókkol Arkan steitot mazé Rohingya ókkolor uore zulum soledde yíanor hál haliyot ókkol saibólla sófor goríbou buli hoói Malaysiar Praim Ministar Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Dhaka Tribune midiyar riport. Bangladec Kos Bazar rifuzir keémot mazé NGO ókkolor torfóttun Rohingya ókkolore dedde endila háiddo ókkol, dhail, tel, soil, moric, endila dhoilla bodhoilla malamal ókkol kessú Bangladecór manúic ókkole endila Rohingya ókkolore di kiniyóre endila Myanmar Arkan steitot mazé Rohingya ókkolore zulum gorédde endila zalem Mog bagi ókkol loi códori gorédde endila kessú Bangladecór manúic ókkolore APBn fulicor torfóttun gereftar goijjé dé yíanore zana giyé. Endila gereftar goijjé dé manúic unor uore agiyó mamela accíl buliyó hoiyé. APBN fulicor torfóttun hoiyé dé endila Arkan steitot mazé Mog bagi ókkololla buli malamal ókkol fargarai dedde yíanor zoriya muúmikká zai Bangladecólla edde hóraf óit fare dé yíanolla edde muúmor hálotot mazé zai Mog bagi ókkollói taalukot nogoríbolla bóli dóra foijjé dé endila manúic únottún kanuni ekcén loi zaibou dé yíanoré Bangladec Kos Bazar 14 nombor APBn fulicor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Kos Bazar riport. Bangladecór Teknaf elakar Cábodiya gramor fañszon Bangladeci Naf nodit mazé mas maribólla giyé dé thaimot kissú Mog bagi ókkol istim but loiyóre aái guli dóri zailla únoré dóri loigiyói bóli hoói gramor ciyarmen Abdul Gonir torfóttun hoiyé. Geldé mongolbar din 8 bazé dóijje bóliyó íbar torfóttun hoiyé. Teknaf elakar UNO Cék Ehesánor torfóttun endila dóri loigiyói dé manúic únoré eri dibolla bóli Mog bagir zimmadallói taalukot gorér bóliyó kissú Teknafor manúicor torfóttun hoiyé dé yíanoré zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya laik, komen, ciyar goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.